Ciao. No, no, non toccare. No i podeva. Oh, vabè. Celestino. E lu, varda che te se sente. Sì, sì. Ribalto! Oh, Madonna, ma come no vedo l'ora del genere? Ma come no vedo? Ragazzi, dai. Dai, dai, dai. Collo grande, lungo. Però le uova grandissime. In 8 minuti. Dai, Cinzia, dai, ragazzi. In attacco, un po' di grinta, mannaggia. Dai, dai, da solo. Attenti a 10. Tropo, tropo! Cosa? Erano, vero? Scusa, perché? Ha suonato i 24. Ma i 24 gera finì ormai. Doveva resetare. Cioè, doveva resetare i 24 secondi. No, ma erano Devono cambiare il sapore della carne, secondo me. Posso andare oltre? Dai, qualcuno! Aiuto! Aiuta, ma guarda! Guarda, tu aiuta, vieni via, ma stai lì per tirare, Max, svegliati! Insegna quello che fa l'allenamento! Non c'è bisogno, vai, vai via, il tuo si ferma a raddoppiare, insomma! Pollice alto! Insegna i nonni. Dai, Marco! Grande Fabio! Adesso viene il 4 per fare un altro. Guarda.